Kræftimik aniguisimasoq kræfteqartorlu aallakaatitami uani oqaluttuartillugit. Aallakaatitami silamik ikumasulisarlutik ingerlaartut tassaapput ilaqutariit kræftimik eqqugaasimasut qanigisaasullu januaarip ulluisa 7-ianni Nuummi Annaassisitta Oqaluffiani unnussiuaaqatigiittut. Aaqqissuisut soorlu oqartut naneruutit qaammaqqusiullugit inuunermut qujamasunneq, kræftimik nappaateqarnermit aniguisimaneq, kræftimillu nappaateqarlutik toqukkut qimagussimasut eqqaaniarlugit. Nalunaarfigineqaqqaarama ima. Soorunalimi eqqarsaat siulleq, nappaatip taassuma inernerisartagaa inissinnikuuara toqusussaallunga. Annaffissaarunnikutut isigalugu una kræfti. Taava tassanngaanniit ingerlaannaq qulliikka nakkaapput. Tupannermut. Naak qamuuna nalunngikkaluarlugu. Taannaasinnaasoq kisianni eqqussaneraangat taanna ilimagivallaanngikkaluarakku. Soorunalimi nalunaarfigigakkit, uannut eqqissisaqqaalaariarsinnarlunga nalunaarfigivakka taanna nappaa atulersimallugu. Taava tassanngaanniit ullut allortarlugit tassami atullattaartalerpakka. Eqqarsaatiginaveersaarlugu ila aqagu toqulerpunga. Taava una samminerulertariaqalerlugu ilaquttakka. Aallaqqaataani oqaluttuariniassagukku ima. Nakorsiarpunga nakorsiartarfimmut. Tassani ima misissorpaaviagera. Taava ingerlaannaq sianerpoq kirurgisk ambulatoriamut piffissamut ujarlerluni. Taava tassanngaanniit piffissami tunineqariarmat aggerama. Akutsertoqarmat piffissami allamut tunitittariaqarlunga. Taava ulloq taanna nallermat, Ole Lindip nakorsap misissorpaanga. Tassanilu ullut marluk pingasuunnguatsiarput eqqaamasara malillugu. Qaangiummat pilatsippunga. Affaannaat tigugallarlugu misiliutitut. Taava sapaatip akunneri pingasut sisamat missaanni utaqqissussaagakku akissutissaa. Tassani pissangasimavunga. Taava taakkua sapaatip akunneri pingasut sisamat ima qaangiutereernerani aqaguttoq oqaloqatiginninnissanut sianerfigineqarpunga. Aapparisaragu ilangilaassagiga taava tassanngaanniit paasivara qanoq oqartussat. Ilereerippullu telefoni, aappannut sianerpunga siullermik. Nalunaarfigaluara aqaguani ilaasariaqartoq. Taava telefoni ilereerlugu anaanannut sianerpunga. Angajunnullu. Tassami qanigisakka uku qanoq nalunaarfigiortorpakka naak oqartoqanngikkaluartoq. Pakkisiappasittaatereerlugu. Taava tassanngaanniit ajunga ilagivara aapparalu takanunnerpugut. Oqaatigiinnara kræftertunga. Taanna misiliut tikissimammat, akissutaat tikissimammat. Ingerlaannaq qulli pippugut nukillaajummerluta tassa eqqarsaatigalugu toqussanerlunga. Taava oqarpoq: Soorunami katsorsassuatsigit, tassani neriuuteqalerpunga. Taava eqqarsarlugu taava qaqugu taanna pissua. Taava tassanngaanniit medicinsk ambulatoriamut pisalerpunga. Ilaquttakka nalunaarfigereerlugit taava angajunga misissortippoq. Meeqqani taakku tallimat aamma eqqarsaatigalugit. Tuni una ilaqutariit iluanni pigineqarnersoq paasiniaatigalutigu. Sunaaffa qujanartumik taanna uagutsinni pigisimanngikkipput. Uanga kisima pissarsiarisimagiga tassanngaannartumik kræftilersimallunga. Taava tassani pilatsereernerup kingorna angerlareerlunga ullut ilaanni misigilerama aqaguani, tassa ulloq taanna aqaguani toqusussaasutut misigalunga. Taamaammat inuulluaqqusiliorpunga nalunngisannut. 12-unnguatsiarput eqqaamasakka malillugit. Taava taakkua qujamasuuffigivakka qanoq iliuuseqartarsimanersoq uannut. Qanoq ilinniartissimaneraannga. Aamma inuulluaqqullugit ajunngilanga, eqqissivunga. Taava siunissaanni qaamasuunissaanni aamma kissaappakka. Aamma inuuneq taama erlinnartigisoq atorluarnissaanut eqqaamaqquvakka. Aamma qujamasuutigivakka nalunngissimagakkit. Tassanngaanniit medicinsk ambulatoriamut pisalerpunga. Aallartinniutigalugu kemot assigiinngitsut arfinillit. Sunaaffa aappaa saperiga. Taamaammat affaannaani tunivaannga sapersimagukku taanna nakorsaatip aappaa. Taakku arfinillit sapaatip-akunnerani pingasukkaarlutik pisaramik. Taava taassuma naammasseriarmat Danmarkimut qaammasinnerlugu. Taamatut kanna kisippakka qaammasinnerlugu ima. Aallarpunga strålebehandlertikkiartorlunga. Taava tassani artornarpoq ilaquttat qimalluni kisimiilluni tappavunnarluni aatsaat tassami. Ilagisuaannarnikuullugit ilaquttat. Taava kisimiilluni angalalluni. Tassanngaanniit uterpunga maanga Nuummut. Taava tassanngaanniit medicinsk ambulatoriami ingerlateqqippara taqakkut Herceptin aamma taamatut sapaatip-akunneri pingasukkaarlugit pisartussaallugu ukioq ataaseq pajaaq. Taava taamaaleriarsinnarlugu naammassigakku iisartakkanik tamoxifeninik pivunga ukiunnguaq tallimat pisassakka. Nuannaaqunga ukiut tallimaannaammata. Kisianni kingunitsinngua naqqippaanga ukiunnguaq qulit atussavakka. Tassani kræftimik nappaammik nalunaarfigineqarnerup kingorna aamma apeqqutakkupput ila, qaqugu suliartussuunga. Taava tassani paasitinneqarpunga suliarineqaqqaartussaasunga uanga taanna kræftiviannginniittoq peeqqaarlugu. Taanna pilatsereernerup kingorna uninngasariaqartunga. Tassanngaanniit nakorsamit pisaqattaalerpara, napparsimanersiutitut allagartannguaq. Kommunimut ima tunniuttartussaallugu. Taanna pappiliannguaq naammassilerpat, nungulerpat tassami. Killissarititaat tikileraangat uannut tusarnaaqqaartarpunga piareersimavunga suliartornissannut. Taamaanngippat taava nakorsamut apeqqutigeqqittarpara sivitsorsinnaanersoq. Taava tassani ilaquttakka samminerulerpakka soorunalimi suliffik alartariaqarlugu, sulinngiffeqartariaqarlunga. Taakkua tamoxifeni ukiut qulit atortussaasakka suli ingerlappakka. Naak tusartakkakka malillugit, ilaasa unitsittaraat. Taava suli unnuit tamaasa iisartakka taakkua atortarpakka. Iisartakka kinguneri taakkua, qanormaa, kiakkartitsisaramik soorlu overgangsaldererluni. Taamaammat qippeqarpiarneq ajorpunga. Taava taassuma kingorna kontrollerlattaartarpaannga ukiut qaammatit pingasut siulleqqaammut. Taava ukiup affaa. Taava maannakkut januaarimi pinikuugama ajunngilangagooq suli. Piffissami tunineqarama aamma qanittumi kirurgisk ambulatoriami iviangilertinnissannut. Taava aasaru aallartissuaannga, naanninngaanniit una ikeq qummut siaarallassuaat. Taava tassani tasinera iluatsippat. Ima naanninngaanniit orsoq piiartussaassuaq iviannut immillattaartarlugu ukiup affakkuutaarlugu. Taava suli ukioq ataaseq affarlu ingerlasussaassuunga. Kirstine Salamit. Taamanikkut assilisimagamikku Kirstine. Atsiunnikuuvunga uunga. Taava ernerminut atsiullugu. Aliikkutaarput. Siunissaq takorlooqqissinnaalerpara. Taava uloriangiunnaarpara taanna tassami. Artornaraluaqisoq taamani nalunaarfigineqarluni kisianni. Inuuneq nuannertuinnarmik piniarsarisalernikuuara. Qiimanngikkuma, nakkartooqinagama tassami aliasunnermut. Taava eqqarsaatigigakku aamma inuit allat tassami nukissaqarfigisariaqarlugit. Ilaqutannguakka aamma eqqarsaatigalugit. Piareersarlattaartarpunga atualertoornissannut inunngormatali takorluullattaalernikuugakkit. Qeqarnissaanut kalaallisuussaat soorlu tamakkukujuit. Taava katinnissatsinnut pilersaarutit takorluukkujumisaarpakka soorlu tamakkukujuit nuannersut. Pilersaaruteqallattaarpunga siunissami. Tassa uanga kræfterisara kemortinnialerlunga paasitinneqarpunga nappaatiga aggressiv tassa takuteqqittartuusoq. Tassa kræfteqalerpunga napparsimallunga paasivara novembarimi 13-imi. Taava januaarimi paasitinneqarpunga tassa taassuma kræftip nappaatip suuneranik tassani paasitinneqarpunga. Taava tassanngaanniit januaarimi ima kemorlunga aallartippunga. Tassa maannakkut timera ima inissisimavunga anniaateqaqattaarnermik ila nukikka naggussakka tamakkua immaqa kemop kingunerisaanik. Assut anniaateqartarami qasoqqanersuarlu pigalugu aammami taassuminnga kapuumik atukkannik qasoqqasarami assut sapaatip akunneri siulleq ima assut qasoqqassutigisarakku. Taakku annerusumik imaattoq malugisimavakka. Kisianni taanna maannakkut suli qanoq misissorneqarput taakku anniaatigisakka pillugit kisianni neriuppunga qaangiukkumaartut. Ja, tassa soorunami ima tassa ila taanna nappaatigisama taamaattuunera pillugu. Ingammik kemo naammassilerlugu annilaangalernikuugaluarpunga ila eqqarsaasersortarlunga. Tassa kemo naammassigukku tassa ingerlaannaq napparsimalissaanga. Ila. Taava kisianni tassa imaattoq. Paasitinneqareerama kemoreeruma siammarneq naveersaamik kaportissasunga. Tassami ukiut ilivitsoq. Ima kaportillunga. Kisianni aamma taanna kapuut naammassilerakku. Ima siuliani. Aamma annilaanganersuup tikeqqikkaluarpaanga ila allaat unnuami eqqarsaasersortarlunga. Nå, tassa siammarneq naveersaat piunnaarukku tassa immaqa aamma napparsimalissaanga ingerlaannaq takutissava ila. Tamakku eqqarsaatit takkussinnaajuarput. Kisianni qujanartumik nakorsaannermik oqaloqatiginneriarama eqqissisimasorujussuuvunga. Annilaanganngilanga maannakkut. Kisianni soorunami immaqa takkuttassaaq soorunami ilaanneeriarluni aamma eqqarsaasersortarninni taamanikkut imminut annilaangatileraluarninni peqqutaagami erngutannguakka taakkua immaqa annerpaamik ila perornissaat immaqa angussanngilakka soorlu eqqarsaat taamaattut. Taavalu aamma erngutanguarput aappaa apersortittussaq. Soorlu immaqa tamakku misigissutsit aqunnerusorpaat taakkua annilaangalertarnerit. Kisianni tassa neriulluarama aamma soorunami atorpara aamma tassa taanna inissisimanera taamatut ila inissereerama nukikka atorusunngilakka asuli piunngitsumik ila oqartarpunga ajunngilaq qinniaruma immaqa napparsimalissaanga kisianni neriuinnarpunga uatsinnut utoqqalereeruma ila soorlu suli imaattoq ukiut arlallit neriullunga takkuttoqassanngitsoq. Kisianni nalunnaqaaq pisussat takutikkumaarpat. Tassa isumaqarippunga taassuma mattattortuarnimma timiga nukissaqartittuaraa tassami aamma D-vitaminilissuugami. Allaat taanna eqqaarigiga soorlu nakorsaanerup ingerlaannaq uppernarsivaa imaattoq allat aamma taamatut napparsimasoq uninngasoq illoqarfiup avataaninngaanneersoq assut sanngiilliortoq peqqiilliorluni oqarsimagami mattattoraluaruni nukittuallassagaluarluni. Taava taassuma kingornatigut mattattorsimalluni qanoq nukittuallatsigisoq aamma takusimallugu uppernarsisimagamiuk. Assorujussuaq tassa immaqa qanoq. Puigugassarinngilara immaqa taanna unnersuutigissalluguluunniit kalaallinut uppernarsingaaramiuk. Allaammi imaattoq soorlu taamani katsorsartikkama. Aggernerit tamaasa nakorsaq oqaloqatigisarpaatigut. Kimertinnitta kingulliup nassatarisinnaasai tamaasa allattorneqartarput neriarsimanersoq, inuuniluunnersoq, naalliunnersoq, napparsimanersoq, tamavimmik tamarmik. Taava uanga oqareerpunga soorlu atorluaallunga, meriarnikuunngisaannarpunga, atuupiluinnginnama soorunami qasoqqaneq allatullu aamma iluaalliornerit imaat kisianni allat naleqqiullugit taasassaanngitsut atortarpakka. Taava taamaalluni pingajussaanik kiimortilerlunga uigami ilagiuaannarakku. Tassa allattorami susimanngitsunga tamaasa allattoreerlugit. Taama saakkaminnga pappiartikkuaatigalugit uku malillugit ajortussaagaluarputit. Tassa tamakkunatigut ila upperiivipparput tassa nerisatsinnik kalaaliminernik pingaartumik mattak tigullu iluaqutigilluinnarsimallugit. Ilaannarujussuaq. Aamma ila assigiinngitsorujussuarnik kiimortut nalaataqartarput, assigiinngitsorujussuarnik atuisarput, ilannguit nerisinnaajunnaartarput. Ilai nerrerluttorujussuusarput kajumisaqarneq ajorput allatulluunniit. Uanga aamma ingammik taakkua kemot siulliit pingasut ila ullut taanna kemotikkumut aqaguaniluunniit nerinissaa kajuminerpianngikkigakku taamaattorli uima ila iggattaraminga kemotsinninni taassuma isumagisaraminga. Imaattoq. Oqarfigisarpara annikitsunnguamilluunniit tamussilaarlutit. Ila soorlu mamarisinnaasakka kalaalimerngit suaasii imaluunniit allanik. Annikitsunnguamilluunniit tamussilaarlutit. Taava tassa mamariukkit ajunngippata nerinerulaarlunga. Taava ila iluaqutaaqqigami ila taamatut pillugit. Tassa nukitsimik nukissaqassagunarpoq soorunami nerisartariaqaratta. Ila soorunami kalaaliminiinnaanngikkaluit allatut aamma nerisassaq. Kisianni uanga nalaatagut ila ima misigisagullu naapertorlugit taamaannerup nalaani sapinngisamik uagut nerisassaatigut taakku pingaarnerpaajutippakka. Tassa uanga naamik aallaqqaataani tassami katsorsalerama tassa kemorpunga, kemortippunga arfinileriarlunga. Taava kemot assigiinngitsut marluk atorpakka. Ukiup affaa kemortippunga. Taava tassanngaanniit aamma kaportippunga. Una pillugu tassa soorlu eqqaarigira nappaatiga takkuteqqittartuummat. Taava siammarnaveersaammik. Siammarnaveersaammik kaportikkama. Taanna ippassaq naammassivara ukiup ilivitsorsua kaportereerlunga. Ippassaq naammassivara. Taava taassuma saniatigut aamma iisartaartussaanga ukiuni tallimani. Taavalu ukiut qulit tigumminiarpaanga immaqa taanna takkuteqqittartuunera pillugu immaqa tassa nakkutigilluarniarpaanga taamaakkama annilaangasutut misigisimanngilanga. Soorunami eqqarsaatit sorpassuit ingerlaannaq takkukkaluarput. Kisianni una immaqa aamma aappaatigut piareersaqutaavoq uanga qaammat sioqqullugu misissugassamik tigutiffiginnikuuvunga. Taavalu soorlu immaqa piareersavinngikkaluarlunga ila imminut imaattoq inissiniarnikuuvunga ajussava ajussanngila ila imaattoq imannallu aamma akissutisinera sammip tungaanut sivisugami. Ila nalunngisakka malillugit uanga nammineq ukiorpaalussuarni oqaloqatiginnittartutut inissisimanikuugama kræftimik nappaatilinnut ilaqutaasunullu. Tassani naapittakkakka imaattoq naammattoortakkakka malillugit amerlasuut ullut qulit 14 ingerlaneranni ila akissutigisarmata. Uanga sapaatip akunnera pingasunngormata isumallualersimagaluarama ajorsimannginnanga. Taava unnuap ilaanni oqarlunga tassa ajorsimannginnama matussaqanngillat. Tassa imminut ajunngitsutut kisianni tassa qaaqquteriataarpunga en time iluani uiga ilaallu ammukassassunga. Taava tassanngaanniilli ilimatsaannarpugut ajortoqarpoq. Tassa piffissap ingerlanerani immaqa tassa qaaqqusaanninninngaanniit piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Tallimanngornermi oqaluussigama ataasinngornermi unippunga marlunngornermili suliaritillunga. Taava aatsaat angerlareerlunga immaqa kisimiillunga angerlarsimasalerninni aatsaat eqqarsaasersornerit tassani takkunnerupput. Soorunami ulloq ilaqartarpoq soorlu neriuuteqarpallaarnanga ila annilaanganerup pilersitaanik. Ila soorlu neriuutaarutipajaartarlunga. Ila takorloorlunga immaqa ernutannguakka perortat takussanngilakka, immaqa erniinnaq nappaaqaanngissanngilaq kisianni qujanartumik ullut amerlanerpaat neriuuteqarfigalugit atortarpakka taavalu aamma uanga aallaqqaataaniilli imaattoq inissisimagama. Imatut imminut inissinnikuugama qaangissavara. Taanna nappaa qaangissavara. Taamaattumik atorluarpara ila soorunami ulloqartarpoq aamma. Aamma imaattoq pingaaruteqartorujussuaq inuttut aamma nammineq ila soorlu neriuutaarunnaveersaarnissaq ila neriulluni nukissaqarnarnerugami. Upperalugu aamma nakorsat maannakkut pikkoreqimmat nakorsat katsorsaaneri upperalugu pineqi tassami atussasut.